me oleme mõlemad poole varbaga soomlased, nii et... Või see ei, sa ei ole või? Veri! Keeli, mulle meenub sinuga üks vestlus, milles ma siin naljatades nimetasin suunamudijaks ja sa ütlesid, et sina seda tiitlit kanda ei taha. Nüüd oled selle eest pärjatud. Mis tunded sinust tekivad? No väga segased tunded. Sellepärast, et mulle ei meeldi see, kui inimesed ütlevad, et või noh, et kutsuvadki mind seda pidi. Sellepärast, et või noh, et see on mu ametinimetus nagu, sest et see ei ole mu ametinimetus. Ma ei ole kunagi selle nimel nii-öelda teadlikult tööd teinud või kuidagi seda tiitlit või au ja kuulsust, like ja raha, mida iganes üritanud nagu saada. Et see on lihtsalt kuidagi tulnud vaikselt kaasa ja siis ma andin see sõna välja. Tegelikult noh, selles mõttes, kui sa oled saatejuht olnud 10 aastat või noh, minu puhul miks 7 on ju, et siis kõik need inimesed tegelikult, kes on avalikus sfääris, on omamoodi mõjuisikud. Vahet ei ole, kas see on meedias, on see trükis, raadios, onlainis, teles või see on sotsiaalmeedias, Facebookis, Instagramis, TikTokis, et tegelikult need piirid on nagu nii hägustunud, et enam pole vahet. Et jah, ma olen selles mõttes, et väga tänulik ja rõõmus selle tunnustuse eest ja mulle ei ole, ma arvan, täna mingit mured selle tiitligaga. Hästi palju räägitakse sellest, et see, mida me näeme sotsiaalmeedias, on tegelikult pisut erinev. Kas sina võid käsi südamel vanduda, et kõik see, mida sa näitad oma sotsiaalmeedias, on täpselt see, milline sa oled, millesse sa usud ja mida sa oma elus teha tahad? Jah, ma vannun oma ema ja oma kõikide perekonna liikmeta ja Skyportaali nimel. Oi, panused läksid natukese liiga kõrgeks. Ma olen täna küsinud kõikidel sellise kummalise küsimuse, et kui sind peaks pandama vangi kunagi ja sul antakse võimalus, et sa tohid võtta sinna ainult ühe plakati, siis kelle plakati sa paneksid oma seinale? Jah, seinale võid panna ühe plakati, siis kelle pilt see oleks? Assa, kurat, see on päris hea küsimus. No, ilmselt viimalaks on naiste vanglas, see on ju. See on päris igav. Võid enda pildiga panna, miks mitte? Ei, see ei ole minu teema. Minu see ei kehti, et sa enda pilti seina peale riputad. Ma arvan Ryan Reynolds. Ja... Ari Matti äkki? Kui ma läheks vanglasse, siis kas ma paneks sinu plakati seina peale? Oota, mõõdame, kas sa oled must pikem? Ja me enne rääksime Miikli, sul on kontsad alla. Aga see ei lohe, proovime. No kuidas läheb? Läheb Ari plakat või lähe? Ta cheatib täiega praegu. Ei, sul on kontsad alla. Sul on kontsad all, jah. Aga me rääkis minna. Kas sa tead, et Miikal sülitas sulle kunagi näkku, kui te lapsed olite? Ja siis te rääkisite viimast korda oma tussisööte podcastis, et pool juttumist räägite ei vasta tõele. Ei, aga see oli tõsi. Mul on video peal. See on väga armas. Sa oled palju pikemaks kasvanud. Ja Miikal olid ilmselt juksed, nii et... Veits. Ma tahaks siiski kuulda seda teist poolt juttu ka, mis siis rääkimata jäi. No selle kohta öeldakse seda, et mida ei mäleta, seda pole olnud, nii et... Aga sina mäletad ju? Ei. Me lihtsalt seisame keelt. Oota, aga kas sa Ari plakat siis läheb oma vanglaseinale või mitte? Tuurikalender. See... Arimati.ee. Homme on Haljala rahvamaja tühisaal. Mul on vaja bileteid müüa. Aga äkki tahad jalga ja läheb minna? Äkki sa tahaksid promoda... Postituse ja like tuleb ja bileteid ja... Keegi võiks jagada. Keili paneb postituse, sinu saadad talle supüksed pilt. Ma olen outside alati. Ma olen kuidagi ringist väljas alati. Kõigil on mingi peod ja värki ja chatid ja projektid ja... Äkki asja on sinus? Kurat, äkki sa ei pead nii palju tööd tegema? Võib-olla vähem jooma. Ei, tegelikult ma tean, kus Harja oma aega veedab. Ta on tavaliselt Balti My Fitnessis. Ja siis niimoodi, ta on see vend, kes vaatab ennast peeglist vaata. Mul on haige mees. Vot see mees on mees. Ja ma olen nii, vau. Ei, ma olen keelid näinud küll juksis, nagu palju. Kuidas oli? Mujale verd ei jätkunud, jah? Ei, no see, sa ei pea labaseks mineva. Ei, ma räägin musklitest ju. Jah, et tal verd täis muskel. Mida sina mõtlesid siis? Ei, mul ka verd nagu muskel täis. Lihases. Ka verd natuke alkoholis, jah? Jah. Ei, no täpselt, eelmisel aastal juhtus sama asi. Mida? Eelmisel aastal juhtus sama asi, kui oli aasta suuna mudja, kõik tulid ümber ringi ja näed, see on needus ka sinu ümber jälle melu käib. Mis sa oma munaga teed? Koorid ära, sööd hommikusöögiks.
Ei, ma varust sööma seda ei hakka, panen kapi peale ja jään järgmisi ootama. Järgmisel aastal tuleb ju parima saatejuhi oma, eks ju? No kindlasti. Väga hea, aitäh sulle! Keili Sügiäinen. See on nime reaalselt esimese korra kõigesti või? Ja muidugi jah. Wow. Mis sa tavaliselt ütled? Me oleme mõlemad poole varbega soomlased, nii et... Või see ei, sa ei ole või? Veri.